kenyoro Korunjengi chomo choyo Nigongwe terobokongu Mugakoleta kende Chikamati cha somba bionsi Naindeni bwata bana Nonya nori na chatenere Tale wancha Konyoro mwana kine seito Muzabande nyasae Amakonye musu kona vyoke Elio mana lioka Korwase Chikamati Ugo chai weka Korwase Chikamati. Anyway, teatura korera yugao. Magetombia. Magekeng. Bana watu biru na yokana no chikoro tota Era undijeje yaro. Ni kubaya. Manze ni kubaya. Magetomindo gali bija. In fact randa bono nyuamire. Ikiri bot. Bana langa tenga mwana ndaka konyore embe. Gwerende ate konjoro mwana nande mugata. Inugata kuchinga bosa. Omo bugete nganto bamanyeti. Kyo kolije kenyora bana wachire kolije bana nkigwacha kolije. Utacha tali ngombo bwate paro kolije kenyora. Nkyo kolije. Tali kona ya muntu likire ga kutona no muntu chinsia. To bamanyete. Bana batomira bana lika. Kanyoma. Tumazoya. Mungu moja. Tigawa nege shide toke. Andumna kwa mpulile na kobe kiromoto. Ine tiki kwaza kobe ko mochigali. Obugete ngani mchezo. Tunawajua. Oh, Tomirai. Nonsense. Wakoli kuja soko saya ante angote kuna kwale to musubati oli obanda gali manyanga lare ngake ya lare yakoni na inde binte bikongete lense ya tabani ko kwale to mwana bwo manyana mwana obande momente ni muno yomino ero maita Chikamati abana batu anyara baisiki balina abana babe batagete begali yali omoje batagete bamenyo jena hata yuno mocho kora to basa ko chikwara o moise ka ko gambe to basa ko chikuwa magalo nya Kamati oli na otiro basali mwana oli tigabe ro amenyo naendera siku hizi gwaseli yo mali ole to ere kwete Kamati ile onde nara kanchite nera era tara manya ki goya sa ko chikogenda nera ko chikonyora ri Kamati ile jena hata itato mwana ne joko ndo ko ligelinde o ndo ero o mwana lakini tu anchoga mberu na baisike bamino kwe choke no moji korona nawe na tengo kusabia yaro sana asa nyenjo ikegusiko rukara abantu bakature mete yaro sana ko ikoru yaro sana na esi nyabaro gebere etato umuntu kwamenya kwera yo muntu elyo nali yo gali kubwata imanyi tenko ibunda ko naketenga nkerua niko kabisa nga ba munno na chatu elyo charo sana chitaiyo kona ro ngata nko ibumbura ko yature ndiri gutwegu na ranko gata buno mugasubo gataiga konyorire charo sana ongilyo yo bano gutwanda yaro sana nkongore na inde oroje inkutunde mete na tuerera abantu abange na baira mariogo yo munwa na baira mariogo ye byanda osaba kale kondo komoro kolene njitini morogi nyasaye na mayete ne yogo yo munwa ngutwa na abantu bali byanda bina ko sabusienda iga na babani baba buya aba kore karansa gaiga antigana rako boje atike kati buronge no yongo Incheke gati alindo ibondieki na mora pasirete mbali moyo kore nse abantu barora bange nechintakana twanse abane nechintakana lakini taliwo wanja kwao abeburi babo basirete I wish baraka bamoyo niki kiagera gwakwa naibo kero muiburi ale moyo ngwa device yaro mwana oyo unabona gwachi tomochio yiga mamo minare gotoka moyo nonya tato mino no bari kumanyana na korera yaje ngai gwacho muchino orori oyo akaro gwachire gaiga kero bamanyanire ora talio gwanja kwa orende lakini umuchi gwache tor ase boniga no mokongu no mwete tare keri musa ate ase bibia amacha gasoka gochikerinya sai na rengo ro macha gasoka boniga gaiga muchi no mokongu baba ne gitare kwanye gwati gitare ya macha ta gotoka garo no mokongu lakini le mara
machuati lakini rende mageto ngakia gutangana kunyoma utaranyo. Chiri Max na chokoligia. Kwani lazima nyoma makunyoma. Aya kijana utumi ikiwate bocha kunengi ninki to go gira straight to the point on the way ndo kuma. Aya tusikane bwana. Na anda rusha magoro matambe ga kurumanga ndo chiali. Toka hapa. Ni wote barua. Kai, Robert, nju ya goja. Ya, Robert njua. Hai, mwisho na lero ibira ngako ya. Karati gang. Madra mwisho ndo madra majiku samba. Njua ya goja. Acha. Tate nane. Na mwisho ndo mwino gaiga. Na huwa tu ibete ngoko ge. Akia njua goja. Ya nchugo chaiga. Okay, akia Robert. Buya nota bajuati. Lero tate ntu bia gotalera. Bindo tambiri buya mechi. Nga kibiro. Tate ensebunere. Tindo chiko seninchi. Akumbia kale nga. Ngabate nyama. Abanko ninde? Anda kuna goku. Ando banga. Umetra. Kuna ya. Ando banga metwa mu. Ke. Hata nera ya. Iranga. Ngoke ira bok abalende. Tonga na ibu na 100. Ya tata. Yambie. Ara buata ga mona Ndang. Buata ga wante barenjara. Wante barenjara tata kabosi na taka modu ya rara etenjara. Na to modu yo mogen. Mono ndo je ndo ya bere bo. Ore ni makoro no wakani ko yobaro kiobu. Ama ni mtu akina nto wewe. No ikara steme sokora ko sino muaki ko igwa maraba ko kuruturi batigoro. Kugochiko kirage kura ire toro chitaracha ko no muntu kusuna na kesona kugochiko soka muntu itayo boro kiboro pumboro. Kuna ro lirorio. Goto nsengo nyakora mukire na bona maro kinaro. Naro nkaiu yondo yombwa mwana oyo machoni olenge university yo kwa matukotaraenda. Kaiwe nguru ngaya nyomendo olenge. Jabo nachi kumayanga nyomendo naye. Jengaranga nyomendo olio gesieka. Kuseba naye kwali. Kai omwana oyo mochokoro na bokaliga. Nana ikwale taga. Timbole tia so. Ya. Tigangu eliogo. Ndo mochokoro lia mwana olio nanywa bwene. Tocha na ndinde. Ya bwata. Bwata tigangu. Na bongo. No ene yarusa na tonga tatu mwana na genda. Genda bako ngumboyo. Delisud. Muno gokinete gokinete go senje nyomenda ninje ngwa ngata mamu minelio gaga kwa nyumba kote ni nega. We moina rora ngo banda malio. Uchimata ngo banda malio go yemenu baba na ba nyuba bwena. Onyole na bokali nga nje nyomenda ninje ngaro moringara wita bantu. Ya genda. No ene yo ngaro mo tukuru liani. To mudande ka to kuna na ngo tukolinde linga. Abo mai to mongene ko imukire igoro mono. Ninje tin nata gitaron tebe sengencho. Ningo sigetune lyo kwange na malio ngorato. Lakini eli na soka muisonde. Ege kesieli kya gochibweli moina. Tele na rocho sure ne bakanga confirm pingo yo nyomenda. Nata getukulikuana. Lakini njira kwa berire igoro. Wono riori manyanga ntoko manyete no kira tokirete. Konga na makweli arengeri lolyo. Tikatuku. Gendo ndoge. Orore nkiora konyeke. Abanje to konyara. Abaro kuikotike baro. Nachi. Ades no ne lyogeri. Gota yo wacha kuya na mangana genda. Elyo lya ge. Kwani umwana oyiga ndochiko na bandochi. Dina kaketengena sukuna ndeta ndochi kaketejiri ko liyana na begetega. Dina kicho segwa tata wetu abekega tika ndo kaliga kitoko genda. Ndo koroneka. Ikabara cha bantebe ngo njenti kalese kenyoleki. Akiko sengo cha kokora. Kolende. Ebyo simbo sanya sai na maete. Oyo imanye nachi ko nkwana boli. Onyole imanye na ndo chiko nkwana nchi. Nche nyomenda nchi. Tamanyiti. Lakini yankwana itukolia lero iga. Oyo ngo rushongo mutaruki geta ase getabuga ngendani. Kwastika ngendani. Lakini nche nyuwa soko to kwana lali arando. Abo mete na atarioka tinje tigo tebi etariano. Nje ngoro kubonaleli. Mochi oyo iga kinyoleke no nyomi. Ntuna banta abamu. Na beri rege miake 5 ige chuko basita igo nimanyete egento kegendera tega iga nimanyete na bongo kwerese iterimeke one karo na beri rege iga na bongo otigoro mochio no mokongo abarogimbaro aba pasta mbaro aba sasiroti paka mochifu muture kero monto naro
abara gimbaro lakini mochio no mokongu no matomaga ko yongi kia murieta gaku maga ko yo garenge akorete bintebi egaitetu poniga engere ya yere go chimate ga ogena na boko kwa jota bukende ke sibini maga ko yo gaku egaitetu obe one yento mo goteba asita yoro gakari ni wiremereria ye twansi na botonya karemereria go tonya kalengereria kinga wona na koiro bwoba yaya eo moyo asita yoro gakari na bokeri ntonya gotema mbuya mono gwacha umetenya sae na bwate chinjira cia ya kworoki kulinda mang'ana gwante biri na bunda nyarora na yeke maene lakini rende goikande mereri yana ara kubutara yoka hey asibatu bo mucho bazira no bamaita bonsi no mato yo mwana okoro kweleli otachirega hey odiacha my friend to kweyana turi kweyana pi ori nero kugamba mucho nere yani nere kirege yendo nkeo keo kara no mucho yo ele nyatara manya karati Getembe no ali nyumba nani kwata pakete Getembe no ali nyumba tingatokwana ngora Getembe ibu ko sogera basacha barenga patatu lakini mwasa basacha bonsi pi ondeta yo amenyire etabia bwate kwanya barasa basike bako gamba lakini obo gambi boria bwate kurusobo na bako ndo baka boya kinyo meji chonsi sato endeta yo yasaba ibiri oh no anyway no se koruma kali boli muboria tata kurwaria senjera iga paka mate oboli muri bonsi na rona wecha koira omukungu musubati ago yatera kare mwabo kwanya karabiko karekana ago yatera kare mwabo ono ntenya yanga yewe cha komenya onye Getembe go yatira era nikago cha nerata na ata getekende lakini rende ta notomenyi mama mwabo obairo mutu yani ago chaga kwanya rago kwana buya lakini yakwana sabisike baya nero ko bawo yani ukata ikora iga pone gento gyoka kiare go cha kokokonya nande ngote yokwana no musacho ogo atene Neymar atene natari konyegeri era ninakwana Getembe nakwana maumwa bakwana atigarenga natene ine gakobense mo yago inyuma yawe yamenye nabo komenya ba Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his Hai nyanchama kwani ndagire yukuri minto gaika nyoko na iso Joy Kamjeshi, umekuja kufanya nini? nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukobole nyanta kama. Nancho nyome. Nche. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Nyanchama coming soon on Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'echikanisa baby shower
ji anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega ao buna bono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotugutera ninchwe omurikiri wiye maseje munaba manyi baitabo bare no bamanyi wiguro igetibye tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku ya Kisii migwitira namba 0741499726 Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Karasi koraiga nga 500 mente 500 ga kumweli bwe amange tata kenda kwecha na machuati ngoki jitiko ni bantu bakinyuro ngoki ngo ne bantu besikane wala nyako ngebese isaini tata yura jo ke dirikoni kwani kuse watankoni ke karati kangu tange ngoki nanyoro nande ku tata ragere tembier ngoki tata mbuya ngo chiachenge nando ama kora tanga jinga ye dinga nango tana ngo chitira ya ngotora mbuyere Buna na chaiga mbuna reri nkuruko buna na acha no na chaiga nje no muntu ntoregete ngo chinde kanisa nimo maite nyasaye tari bagengi na koretera to chote ngana reta bagengi uchake ko bogenda ekero na acha gaiga tokoro muntu ga kogende ngoro ime omotige ka gosira agwe ngoleri ko rigereti ebibe biri bya na bira acha suori bono nje na acha ngo konye buno mwana omuntu igo bone kana ngoro gochia to tebanga ki nga musibati orio cho aretro bagengi okorire gento gete ebago tebe ntakane ke bwata buja ekamenya lakini abako bentakana nande igawe bwata yani we bwata buja gato komenya abarende abasacha na barumare bakunyoma wasinyunga gakinga kibono bakunyoma mageto nyako tenga skiaga asante beti nasometa gakore university bono ne gasi akurigio bwaye akasoma magento kie mageto yo uchigali o kolemera bante bisima omenya tekera ase o kinyoreke kigimanero kurangirigo o lemera bante bisima mageta gasoma omuntu somete ngori mare gesima kesanga boni arenda alikiro bwari mu bolikiro tako ngai naye abarende nande ngaseine gote mochioyoiga mageto karoro nonye nere tar na chato gwe nare no na baspat bamwa nare ko bai nambe ye mo go chimate iga ni mukiekere kiane ngenda yani nare ko genda pintari ko digeri mai lakini ati muntu naye ora nchobere yare ko baninje njaro nare kwenda ona tigana nenda ra kubu onyoro mwana yomo oyo kabere ukwenda bali school bono kubaikire ngo bayira kwenda bali school ko ko basomi otena wote ko basomi naye Nelson. Tewan. Yonga no ren. Nonde mnoro chega. Iburuga. Ibuade tense. Kenyore ke mwage tawara. Moturenda ti mai. Toturenda ti nkyo minute. Ai semba akuna ai ngota kumanyiti. Korro na madra utinga ke chembo turenda. Era onde to tigeta bon mugu kwale na motage. Akini manya kere endonge no mwario. Una ke go chagan ko era ke. Ai. Nelson. Kwa bere kelbo konchira mpaka mugondo ga konte bia yako chana yako kene ki uko. Kirugororio nande. Orio yo mumanyete. Nkiagora. Igo na kyo konte bia kabire. Igo na ye no re ndo ye bispat birema. Bingine birema. Wa tire bobe na mine tigo. Mai tengo no mai tam mangano bura ingo chata. Nanda iwe ba konyo kona ke chemba ngairange wa tangasiri. Kwa nande ringa ondi karon tarama.
Hai tata ompimete. Ama ena ntingoli boli monti Ko kange bikungu ebirema. Kechemba tumbu ata bo. Oki ko imanya. Pias kwangu wote. Okay. Kuma tema chuati engoke yene yani. Okay. Kami tuna anjua. Aya anju njungo busuya. Na ko te bi engoke yene yani. Turu jomba nyira rabuge ko tamire. Aye. Chingo ko jambo lire ibere bo. Musho na bacha kamo mu. Yene ya gatatu. Ayo. Machuati tigango tebi. Omoisi oyo nkore incingoko. Yene ya gatatu. Tigango tebiga. Tindi ko motiga. Wah, ma bona anda. Bona na ka nyanta ka tininya. Ha? Ay Mageto. Ngaki manu. Igora yaki. Mageto tengo kwaninde. Yani go bwato mugano ne buyansi pigwa chere kweresa ka paka nonye bako igwa makweli. Mageto timbo ati mangana. Ngati kweresa ngani bisimangole. Tubwa ati mangana ngigire ni keso ngio kweresa. Nali ko mukwani gake manga mo. Aina makwani. Kayo. Yani igongo kotiga isko ga igana enda kokore gasi. Nyiche. Kumbo bwate chi manager. Ngigesenya siego kweresa. Asante bi egasi neri mungu gali kwanda tokore. Egasi kwa mungu alisangapi? Igona ngirese titire ni amte sindoshi. Ikote ko ngai nande kesi ngintene nawo kindiro kikirigende. Mageto. Tiga wako mwana obande igo. Tiga pigwa ko mwana obande igo. Tiga ko ntire sukari. Tiga Mageto. Tiga ko ndaka ndete ko bona turumumbu gali. Chindo chire ngakwa tambuke na mari ngakwa tambuke baka wikire kai. Tiga gase ninka. Okay, tiga nara ko boli. Inkyo tai ko mare sare kere sengo muga ko nere to ko kora nere gasi je bisima nero ko musera mara ba injikin kore. Ekin kwa mate. Mwachi na kwa mo ere se. Manya mware nganere. Mageto na manya mware nganere. Osiboy. Oma tene rio tanso ameti buya. Nda yani to ma yeti buya. Ko bugate buya iga baba na base ko kotaku na baka abantu basanga. Mageto tiga ayo ko kwana sai. Mete sana. Na kiko era ni ataka okongesa. Masaka sakana ka minungu kaligenda. Era ntambe to okongesa sali. Na kingo tebera iko kwambwatire burungu. Akasakana ka minungu kaligenda. Akasakane. Kanya wale bosonga alinde stage mpimete route. No jebune fu yali ya runda. Kama konte ya minyokika ringana ndiri ya beire. Moret. Na atigire ka samana ko tabaka. Moikia aji urna so ko minyoka wane ro kali ko ure bita na ro jire tali ko ngana wane besa yana. Ngomo bori. Wimukari ko bunuta ke tuko imuka ni morengeret tolgo chiko baiba ato na ki onda endrete Mageto na kya gendrete kwani Mageto ngutara nere ko sema berekete mo kongone manya tana kya gendrete matuka jire ntara morra Mageto mintu na ko chusana kwa mosari nche ko sema mo berte ke birit pake na takamo te itoche style gete Mageto na tiganti aye na kwa sari Mageto mindo tiga kore ko sori atiga ne familia itu wa siri Mageto minto pi nana masomo kendo ko bolta so meti ko bwaire ngwa tigere twari ko kwana ro bungaini tari bwe sku Mageto akasoma mutete ko muchire riso mutete ko moiba ga buno muranere akwane ka aigwekana na arengera ri mote style getera kini karati mini wale kasano kamine kere kararo re kana inkabege to moto motei kururiria ta emusie veseri kati bono ya menti rake ntara morengera ribo ni musiget nambuet lakini mote yono aseikirete maskani na bekire kando godirinde ne ekera tara ngevese na mangana ko nyagontenga na chana na bundisire Mageto tindo chingimo bundisto ge na mote ya nyome buna na nyome onyomi next mote ya base ya na wondengere abase wono tutigaraba mureke nyoro to bange kenyoro na kiganiko mama omorembe buyeiga musibati uri areta mutige kumubikire erioki at least rende kenyoro karorekane na irende ochororonde wansa na igweto yonde
ai wete mutuko ka tangu muro bwangire ko nyomba ta ko take advantage muro mutuko yo kebabe ochio ai tata omotuo go ngoro dio kokorolegas pakoro tina inyoire kebabo yu iko Baba tindagere ko bwa kwambero wasina mamiro ayo kari gutumeka na kibano geka ama na temi roronde karua yako kwano botinga ono nari namanyire aye ono na amanyire moina so kurukoru na ayo gonde na kibona ndebi meeting mombe gete muino gaiga mai meeting kira samur aye gwetera odi aro obo gero itera meeting ite iko bon nyasa otoire chindo to chibu ikaine aye tata ama nyasa otoire chindo chibu ikaine aye tata tu basa kwa swana no motumono asenye trabura basa kongechi zaidi Unawe. Tinyaro ko gonkani nganki na mwakera. Ekena sana tena nyamu bwate meeting. Ade bado ko ngainare ngane gasya kuchikora ga. Aira kila kubolinga umuka ko kwa mwere sabu ya sana kwa mabene to kole manere kisima. Kwa mate. Iko bana inje kwara inje kwate aban kole mebise ne oteto komo kenga kabisa. Oteto komo hero kinga kia bana ba ko ikiku. Hayo kurua bana. Nae kwa mare teka. Ingirindo wanda to komwerese mtutei. Kana ra kubol kwa. Abana bali obugate. Omuga koli onkoba. Na bae bonsi pi bali obugate. Kana mangana ya bana ngaya. Orete waje tene na bae obugate bonsi pi. Mangana ya bana tika na kara tika kere. Nda tika na sekia ya kwacha ka na radia. Na tika na ra kubol. Muga ko onkoba na to kole manere bisima. Ora muka ne ga buna onere wife material. Oje njere bae. Wana wachire ko mumbu abu. Obengete. Wachira otete como kichinjira ko beka chirongi mwase para kwanda butita woniga kuna singura konyara butandi maroko tirikura konyara ko tene kai maroko olingo ngoro muya oya kete chirangi temboni ko kwerusi taria wachira kumufundishe ande tengo tei kwa taarifa yako kuna tokonyana nonko ikonko mwarure kiregento magere tigana ragote gakia so kwanja onye nyacha nagosa nyabire nasabire okwabe nyabire kangina baba nyabero nyenacha kokogosera gaji ingwati mangana mangi tubwati mangana manga ai kwareta na raria nasabire konya ina make kwareta nasabire okwabira tigangenda bwana nyena ra yuande indage ditwetane naye tege teko boliga ekita kwa urera mburanki watu mia fya kara wocha tutumie kifya timpasa ko konyora kabere bire chambi basa ko tanta ni kabere omongno na mubegete ga nche maite nga ina moruse ti nandi nche maite kya bereteka na chiri I want to shit we na chiri mageto na chiri ukiacha na chiri no chibon kore bone ebe kore biringange to mochiga kore bon ochake ko tomatomia mai sabuni sese ko tindo kore mo ile mararia musuke bitobicheche tatakonya bakabamura Chikamati tatakonya yokoramo sendo poseseni yezokonya yokoramo taino moechenguru basoke soke babisabaye basoke soke babisabaye taraneri sikangumo kamumura. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Yosemo distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondo bunna chimbusuro chiriye chetembo duma 6213 DK777 Pioneer na bana 691 Wego KH500 nechinde chinyenge mbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokurabia na koburuga eliogosimeka lyoka otalikolema na amoyo yechinyencho ao kurwa asi chikambani ao
boigo mbabwate chinyeke ne chindagira ao chietugo buna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia boboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegema ase bintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo ase chinsagyo ao buna Kisii Keroka Kirgols na Bungoma imya Kisii nigo bagutuka anyenera